Hello, ngwi pyaw kabu gara lu ai nhtoi rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Kalang mi bai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la sa wa ga. Shawng ningnan chyum ga langai hpe shawng hti na nngai. Roma laika daw kaba 13 daw kaji 3. Kaning rai nme law, du ni gaw kaja ai bungli a matu mara hkrit hpa tai ma ai n rai, n kaja ai a matu mara hkrit hpa rai nga ma ai. Ahkang aya lu ai wa hpe n hkrit mayu ai nga na myit ni? Mai kaja ai bungli galaw u, shing rai jang shi nang hpe shakawn kungdawn na rit dai, nga na tsun ai i. Ndai gaw, kaja ai bungli galaw u, shing rai jang, Karai Kasang gaw nang hpe shakawn kungdawn na rit dai, nga na tsun ai. Dai ni anhte a shawng lam mahkra mung, Karai Kasang hta rai ra ai, Karai Kasang hta hkrak dik hkra, kaja dik hkra anhte nga ra ai. Kaja bungli hpe galaw u, rai jang, Karai Kasang mung nang kaja magam bungli galaw ai zawn, Karai Kasang mung nang hpe shakawn kungdawn shagrau na re. Chyum laika gaw Dawi a lam hpe yu ai shaloi, Dawi gaw mai kaja magam bungli galaw nna, shi sagu rem ai wa rai nga. Aten du wa shaloi Karai Kasang shi hpe Israela amyu masha ni a labat hkawng lang ngu na hkawhkam hpe shi hpe Karai Kasang lata la na jai lang ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam mung kaja dik ai hku na nga na matu grai ahkyak ai. Mungkan manam re ai, mungkan ntsa hta jahkring mi sha asak sa hkrung ai ahkying aten hta anhte gaw kaja dik ai magam bungli hpe galaw nna, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na asak hkrung ra ai. Dai rai yang, lani mi na ahkying aten hta nang ndai mungkan kaw na pru wa shaloi, mying n kaja ai lam nang kaw n nga nga sai. Na asak hkrun lam hpe nang ka-a re ai, tinang na laika hkum tinang ka-a re ai. Dai ni tinang ka kau da ai lam gaw kaja ai kun, n kaja ai kun, ngu ai hpe ya jan myit ga, htawm hpang n re ai, hpawt ni n re ai, dai ni jang garam ra gaw garam na, tinang asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte ni mungkan ga ntsa hta asak hkrung nga ai ahkying aten ahkang aya lu ai ni mung law law nga ai n rai, bungli kaja lu ai ni law law nga ai, ja gumhpraw grai lu ai ni nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai, masha wa hpe shangun ai made n jaw ai, masha wa hpe shangun nna, gumhpraw lap mi, pye mi, mu mi mung n jaw dat ai ni law law nga ai. Dai ni American gaw dai hpe n ra ai. American gaw shangun sai hte maren shi hte ging dan ai tan yan dan chye shi hpe jaw ai. Dai gaw kaja dik ai lam re i, taya mya ta ai. Ndai gaw tara rap ra ai ngu ai re ai. Dai ni anhte Hkristan nkau mi gaw mu lu ai, laga dasa mi pyi n galaw ai i, anhte galaw ai. Oh, tinang nta bungli sa galaw sai masha ni hpe aroi jagroi galaw ai, abye kam yang abye abak kau dat, htawng kam yang htawng abak kau dat, asha jaw sha yang mung myi n gyeng ni yu ai ni law law nga, dai hku n mai galaw ai. Laga maigan dasam ni pyi, tara maigan kangu sumla nawku ai ni pyi gaw, masha wa hpe shang wa yang hkaji du jaw ai. Dai ni anhte ndai hku n chye galaw yang, anhte gaw Hkristan lailen hte n bung nga sai, ngu ai hpe myit dum na matu mung grai ahkyak ai re ai. Kaja hkra galaw u. Kaja hkra galaw jang, Karai Kasang nang hpe grau htum ai chyeju jaw na re. Ga shagawp laika hta gaw, manang wa ntsa e hka ru bun ai wa hpe, na ntsa bai ru bun ai hkrum na re, nga na tsun ai. Manang wa ntsa e jaw bun yang, tinang jaw bun hkrum na re, ngu rai nga. Dai majaw, dai ni nang hpa baw jaw ai, dai ni nang hpa baw ru bun ai, dai ni nang hpa baw gat hkai ai, kaja ai hku gat hkai u, kaja ai hku galaw u, Karai Kasang nang hpe kaja dik ai hku na chyeju bai jaw ya na re ai. Hpakan kaw la langai mi matsan mayan re na si wa ai. Shi a si poi moi mang hta kadai n sa, aga hpa majaw ndai wa gaw matsan mayan ai si wa ra gaw, shi a si poi mang hta mung kadai n sa mau nga yang, dai kaw na hpung masha langai mi, sara ndai wa grai lu su nga mu nga mai law, ban kaba wa rai nga ai. Shi lu su nga mu nga mai ahkying aten hta, manang wa hpe bungli shangun nna gumhpraw n jaw ai. Hkawng ma law law hpe bungli galaw shangun nna wa ten du yang gumhpraw n jaw ai. Lam shabai du n jaw ai hkawng ma law law hpe shayawn sai wa re, hkawng ma ni mung hkrap ngu hkrap ngu ai madai nna, nta de lam hkawm na wa ai ni gaw wa, gumhpraw hkoi na wa ai ni gaw wa, asak hkrung ai ahkying de makang kap ai wa re, nga na tsun ai. Shi dai zawn n hkru n kaja ai magam bungli galaw ai majaw, shangun sha sai wa hpe ging dan ai hku n jaw ai, hkawng ma ni hpe gwi madang ram sha yu ai majaw, shi a sutgan hpe Karai Kasang dawm la kau ya ai. Shi si wa ai shani gumhpraw nga bya n lawm ai sha si wa ra ai. Dai ni, anhte asak hkrun lam mung, ndai zawn n byin na matu grai ahkyak ai. Manang wa hpe shangun sa sai nga jang, shangun ai hte maren i, wa maga le hkra jaw, manang wa kabu jang, na asak hkrun lam hta kabu lu na re. Manang wa mani sumsai hte nga lu jang, nang mung mani sumsai hte nga lu na re. Manang wa kabu myit pwi pru jang, nang kabu myit pwi pru na re. Manang wa yoi mayawn madai hkrap wa ma jang, nang mung lani mi ndai mungkan mungkan kaw na yawn madai hkrap na wa ra na re. Ndai zawn n byin na matu, anhte asak hkrun lam hta sharin la hpa mu rai nga mali ai re. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 19 kaw na 31 kaw hti wa yu ai shaloi, ndai sahti kunmin wa hte Lazaru a lam hpe mu lu ai hku rai nga. Ndai Lazaru ngu ai wa gaw matsan mayan rai nga, ndai hpyi sha ai nga jang gaw, dai ni na hku tsun ga nga yang gaw, mawhpyi rai nga ai, n shut ai mawhpyi re ngu na mai tsun ai. Ndai sahti kunmin wa gaw, manu mana lu su nga mu nga mai, ja gumhpraw grai lu ai, shani shagu da yaw bu hpun palawng tsawm tsawm hpun nna, grai pyaw hkra mu mu mai sha na ning ngai nga wa re da. Shi a nta chyinghka nbawng kaw gaw, dai Lazaru wa sa hpyi sha sha re na hku nga, dai kaw ai Lazaru wa gaw ahpye alam re, shi a ahpye alam hkan e gwi ni bai sa mata, shashi sha angaw angam, ahkyep ahkap adaw atang ni sha Lazaru hpe kabai ya ai. Nga Chyum laika gaw rawng nga ai, lani mi na ahkying aten hta, Lazaru wa si mat wa. Lazaru wa si wa shaloi gaw, Abraham a lahpyen kaw wa du mat ai, nga rawng ai. Ndai sahte kunmin wa si wa shaloi gaw, le hkrung dik e wan nawng ai rai kaw du mat wa da yaw. Dai shaloi gaw, hka lu mayu ai da lu, hpang gara ai da lu, shaloi Lazaru hpe tsun ai, Lazaru e, nang mungkan ga ntsa e matsan mayan rai nga timung ya nau nang, sumsing mungdan Abraham a lahpyen hta nang du nnit dai, ngai hka grai lu mayu ai, ngai hpe hka jaw rit nga shaloi, ngai nang hte laga ga rai mat sai, tsan mat sai, hkaraw sin wa gang mat sai, kahte mi mu n lu sa bang ya ai, nga na dai kaw tsun ai. Shi gaw, sahte kunmin wa gaw mungkan ga ntsa hta asak sa hkrung ai ahkying aten hta pyaw pyaw nga, nga mu nga mai nga matsan mayan ni ni hpe mu aroi jagroi angaw angam adaw ahkyep sha kabai jaw ai. Hpang jahtum hta shi si wa ahkying aten hta shi lu su nga mu nga mai sutgan ni mahkra shi sumsing mungdan hte n lu la lung wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni nang ja gumhpraw gade mi lu yang lu u ga, nang dai ni gade mi nga mu nga mai yang, nga mu nga mai u ga, nang si wa yang sanit na hku mi sumsing mungdan de mai la lung na n re ai. Ngai sumsing mungdan de gumhpraw 5000 dang, mun mi chye, Miwa gumhpraw yun 100 chye, American dollar 100 dang, kata palawng kaw sha pyi lagu bang lung wa yu ga. Dai kaw naw nlung chung e nga na ye, kata labu de htu bang timung la lung wa na n re ai. Yoba tsun ai gaw, anhte gaw shangai chyinghkai sa wa ai kaw na nan singgu grin shangai sa wa re. Dai ni ndai mungkan kaw na pru wa yang mung, anhte gaw singgu grin bai wa na ni re, nga na tsun ai. Dai ni nang ja gumhpraw gade yang lu yang lu u ga, gade mi lu su yang lu su ga, mawdaw tai, sanghpaw li, nbung li, lamu ga awang, mungdan gade mi lu yang lu ga, nang si wa shi, ndai ni mahkra ngam kau da ra na re ai. Dai ni mungkan ntsa gaw, ja gumhpraw grai lu ai, billion na, trillion na, million na ni gade mi lu yang lu ga, shanhte ni sumsing mungdan de rai sutgan gun wa nga langai mi mu n na ga ai. Shanhte gaw mungkan ntsa hta n grin ai re chye ai, ndai sutgan ni gaw n grin ai sutgan re hpe chye ai majaw, matsan mayan hkai dawng hkai da ni hpe karum jaw na matu rai, nsi shayang mahkra sen htu kau da sai hpe mu ai. Dai ni pyi dai hku galaw yang, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang hpe lu la ai ni gaw grau nna anhte galaw mai ai n re ni? Anhte grau nna galaw mai nga ai. Dai majaw, dai ni masha wa ntsa aroi jagroi adip arip n mai galaw ai. Kaning re ni hpe mung, anhte ni matsan mayan ni pru wa timung, anhte ni atsawm agawm ai shanhte hpe tsun shaga nna karum chye ai ni anhte tai ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Bai na me Luka kabu gara shiga laika daw kaba 18, daw kaji 18 kaw na 22 du hkra hti na n-gun jaw mayu ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 18 daw kaji 18, aya lu ai masha langai mi mung shi hpe, mai kaja ai sara e, n htum n wai ai asak a sali wunli lu la hkra ngai hpa mi galaw na rai ta, ngu nna shi hpe san wu ai. Yesu gaw ngai hpe mai kaja ai hpa rai nga n ta? Kaning rai nme law, Karai Kasang hta kaga mai kaja ai gaw kadai mung n nga nga ai. Chyoi bai tara hta masha num hkum shaw, masha hkum sat, hkum lagu, n teng n wan ai sakse hkum hkam, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, nga ai ga hpe nang chye nga ndai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shaloi dai wa gaw, dai yawng yawng hpe bangram prat kaw na ngai hkan se ai, ngu nna Yesu hpe bai htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, dai ga na jang, lam langai mi nang naw ra nga ndai, nang lu malu dut kau nna, matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing rai jang she, sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rit dai, ngai kaw mung sa hkan nang rit, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw dai ga na jang, nachying myit yawn mat ai. Kaning rai nme law, shi gaw grai lu ai wa rai nga ai. Ya ndai wa mung, htani htana asak lu na matu, Yesu kaw sa san ai rai nga ai. Mai kaja ai sara e, ngai htani htana asak lu hkra ngai hpa baw galaw ra na ta? Nga nna san ai. Chyoi bai tara hta, masha num hkum shaw, masha hkum sat, Hkum lagu n teng man ai sakse hkum hkam nga, tsun da chye n re i, nu yan wa hpe hkungga la ra u nga, nang na ga n re i nga shaloi, kai Yesu e, dai ni me ngai moi brang ram prat kaw na nan hkan nga chyalu re nga. Shaloi Yesu gaw, nang lam langai mi naw ra nga ndai, nang lu malu dut kau nna matsan mayan ni hpe garan jaw u, shing rai jang she sumsing lamu ntsa e nang sutgan lu na rit dai nga. Shaloi dai sahte aya lu ai hpaga la wa gaw zim rap e, mungkan na sutgan hpe grau tsawra ai ngu hpe mu mada ai. Dai ni Yesu tsun ai i, matsan mayan ni hpe garan jaw u da, rai jang, sumsing sutgan lu na re, nga na tsun ai. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak sa hkrung ai ahkying aten hta, matsan mayan hkai dawng hkai da, jahkrai n mai ni pru wa yang mung, anhte shingdu n mai grin kau ai, shanhte pru wa yang mung, anhte jaw ra ai. Laman na matsan mayan jahkrai n mai hkai dawng hkai da ni hpe anhte shingdu grin kau jang, Karai Kasang mung anhte hpe shingdu grin kau na rai nga ai. Matsan mayan ni jahkrai n mai ni hpe anhte jaw lu jaw sha ai karum ai lam gaw, Karai Kasang hpe hkoi shap hkoi ya wa re. Karai Kasang mung dai wa hpe shaman ai chyeju bai jaw na re nga na, Chyum laika hta tsun ai, Ga Shagawp laika daw kaba 19 daw kaji 17 hta rawng nga i, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw Yehowa hpe hkoi ya rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la na ra ai, nga tsun ai i. Daw kaba 22 daw kaji 9 hta gaw, n gaw n woi ai, myi tu ai wa gaw matsan mayan ni hpe gam jaw ai majaw, shaman ai hkrum na ra ai, da. Anhte matsan dum ai i, n gaw n woi ai i, myit rawng nna matsan mayan wa hpe gam jaw yang, Karai Kasang mung anhte hpe shaman ya na re. Dai ni anhte gaw n gaw n woi ai, myi tu ai wa chye rai ra ai. Matsan mayan ni pru wa yang mung, aroi jagroi nga matsa kau dat. Dai hku rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe mung shingdu grin kau nna, Karai Kasang mung anhte hpe n shaman ya na rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte matsan mayan ni pru wa ngu shaloi, kamsham ai hpung masha re i, n kamsham ai hpung masha re i hpe gaw, dachyet anhte ni yu ya ra ai. Laman na n kamsham ai tara maigan i, amyu n bung ai, htunghking n bung ai, makam n bung jang gaw, shanhte hpe hkye hkrang la, Yesu a kabu gara shiga hkaw tsun na jaw ra ai. Dai n tsun jang gaw, shanhte tara maigan ni hpe htawk ai, sponsor galaw ai hte bung wa ai. Rai majaw, jaw na rai yang gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra ai, nang hpe tsawra ai, ngai gaw gumhpraw n lu ai, ngai lu ai gumhpraw mung, Yesu Hkristu jaw da gumhpraw sha re. Dai majaw, ndai gumhpraw gaw Karai Kasang jaw da re yaw, dai Karai Kasang gaw Yesu Hkristu re. Nang hpe hkye hkrang la ai, na matu wudang ntsa si hkam ai, lup makoi hkrum na masum ya dat hkrung rawt wa ai, shi hpe kamsham jang, htani htana asak lu la sai. Dai mungga hta hkan nang hkan sa shaman chyeju lu la sai. Ndai gumhpraw gaw Yesu jaw re yaw, ngu na jaw dat ai. Shaloi nang jaw dat ai alu mung, sasana galaw ai alu tai wa ai. Dai wa mung kabu gara hte wa lu na, nang mung sasana galaw ai shaman chyeju hkam la na, na gumhpraw hta mung Karai Kasang grau nna, gumring gumrat ai chyeju i, nang jaw ai amyat hte atu hte hkrak Karai Kasang nang hpe arang hta amyat hte hpawn di nang, nang hpe Karai Kasang bai jaw na rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta matsan mayan ni hpe garan jaw ga, gumhpraw gade lu tim ndai Laban wa i, na a rai dut kaw na matsan mayan wa hpe garan jaw u. Ngut jang e kaw mung hkan rit, shaloi sumsing mungdan hta sutgan hpring chyat wa na re i, sumsing sutgan hta nang mahkawng da rai seng a jang, zim rap nga mat ai. Dai hku dai ni anhte n mai byin ai, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta nga ai ahkying aten hta kaja dik hkra nga ga, mara shakun shara n nga hkra nga na matu grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Marku laika daw kaba 8, daw kaji 36 hta, bai masha gaw ndai mungkan ting hpe madu da nna, tinang a asak sum mat n yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu ta, nga na tsun ai. Dai ni anhte ndai mungkan ting hpe madu da nna i, tinang asak sum mat yang, anhte matu hpa mung n nga nga ai, ngu ai hpe chye shangun mayu ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 9 daw kaji 25 hta gaw, masha gaw ndai mungkan ting hpe madu lu da nna, tinang dai hten bya sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu ta? Dai ni ndai mungkan ting hpe anhte madu da timung, anhte hten bya sum mat yang gaw, anhte matu hpa akyu n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe jaw ra ai, sumsing sutgan mung anhte ni mahkawng ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai re ai. 1 Timohti laika daw kaba 6 daw kaji 17 hta gaw, ndai prat e sutgan lu ai ni gaw gumrawng gumtawng n re ai hte, n grin ai sutgan hpe n shamyet nga ai sha, nga mu nga mai nga na matu, arai yawng mayawng anhte hpe n taw n hta jaw ai Karai Kasang hpe shamyet shanat nga na, anhte lu ai ja gumhpraw ni a mahkra Karai Kasang na re. Dai majaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang hte rau lu rau sha na, Karai Kasang hte rau jai na, Karai Kasang n ra ai kaw n jai lang na, ndai grai ahkyak ai. Dai ni nang lu ai ja gumhpraw mahkra gaw Karai Kasang na rai nga. Dai majaw, dai ni sumsing sutgan mahkawng ai ngu ai shaloi, dai ni Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe bai jaw na matu mung grai ahkyak ai. Nang ja gumhpraw gade lu timung, Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe n jaw yang hpang jahtum e, na sutgan gaw, nang kaw na la kau nna, htaw mi su sumnung sumdi ai, grau nna alu atan chye bang ai, grau nna kangka ai, gun hting wa kaja wa hpe Karai Kasang gaw bai grau jaw na re, Chyum laika hta tsun, matsan ai wa gaw grau matsan maw na ra ai da. N lu ai wa kaw nna la nna lu ai wa hpe kahtap jaw kau na nga na, Chyum laika hta tsun da n rai, re ai. Dai ni anhte mung, lu ai kaw nna grau lu wa hkra anhte byin na matu gaw gun hting kaja byin tai ra ai. Htam shi na htam mi, htam shi na htam mi gaw ngai hte n seng ai, Karai Kasang hte seng ai re, dai majaw Karai Kasang hpe bai jaw ra ai. Karai Kasang hpe da rai jaw mai ai, n mai ai. Karai Kasang hpe gaw n mu lu ai, rai timung, Karai Kasang a magam gun ai Lewi ngu ni gaw, shi a bungli galaw re ai majaw gaw, shi sha ging re ai majaw, Karai Kasang a magam gun ni hpe htam shi na htam mi mung anhte n mai shut ai, anhte lu hkra sak jaw ra ai. Dai gaw tinang na n re ai, tinang na n re ai, Karai Kasang na re ai majaw, Karai Kasang hpe bai jaw ai, dai gaw myu tse chye ai, nli gat ai re ai, dai nli gat na, tu kaba wa shaloi Karai Kasang gaw nang hpe nga mu nga mai ai, shaman e chyeju jaw ya ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. 2 Korinhtu laika daw kaba 9 daw kaji 6 hta e, rai timung, ngai tsun nngai gaw, loi mi sha gat ai wa gaw, loi mi sha dan la na ra ai. Myit sharawng awng let gat hkai ai wa gaw, myit sharawng awng let dan la na ra ai. Langai hte langai tinang kraw lawang e myit da ai hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai jaw, shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai, nga tsun ai. Dai ni manang wa jaw shangun ai majaw hkum jaw, Karai Kasang gaw n jaw mai nga tsun ai, nga na myit hte jaw yang Karai Kasang n ra ai, da yaw. Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya wa hpe tsawra nga ai, da. Dai jaw ya ntsa hta Karai Kasang gaw nang hpe matut na shaman ai chyeju jaw ya na re. Dai majaw, htam shi na htam mi Karai Kasang hte seng ai majaw Karai Kasang hpe jaw ga. Matsan mayan ni pru wa yang mung, matsan mayan ni hpe mu jaw ga, hkaidawng hkaida ni pru yang mung, hkaidawng hkaida ni hpe karum ga, n pru wa tim pyi gaw shanhte tam na anhte karum ra, gara kaw nga nga matsan mayan ni, gara kaw yawn madai nga, du hkra sa na karum u, dai lam gaw sumsing sutgan mahkawng ai lam re, shanhte hpe karum ai lam gaw sumsing sutgan mahkawng ai hta n-ga nna, shanhte hpe galaw ai lam gaw Karai Kasang hpe hkoi shap hkoi ya re ai majaw, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ai chyeju bai jaw ya na re, ngu nna shadum jahprang ai lam re i. Dai ni anhte kalang lang htam shi bang ra re chye ai. Kalang lang mung htam shi hte seng ai mungga madat nga shaloi gaw, koi e, htam shi bang ai ngu pung man ai lam hkum tsun sa, kachyi mi pyi chyit si, kahte mi pyi gaw n gwi shut ai, grai hkrit ai. Rai timung, htam shi hte seng ai mungga n na ai na wa jang gaw, htam shi mung n kam bang wa, kam yang bang, n kam yang n bang, shaw jai mayung shaw jai kau si ga n nga shaloi gaw, dai wa hpe Karai Kasang gaw, kangka ai mayam e nga Yesu dagam kau ai dai wa hpe. Rai timung, kangka ai mayam wa hpe gaw, nang gaw amu kaji hta kangka ndai majaw, amu kaba hta galaw u i, nang gaw marai shi a ntsa kangka ndai majaw, marai shi a ntsa u, mun mi a ntsa u, sen mi a ntsa u, dai hku rai nga, dai ni anhte kaji ga htam shi na htam mi i rai, daw jau alu ni, latup shanhte shadu shaloi sha latup n-gu ni, anhte pungman galaw mat wa, nkau mi gaw, htam shi kaw na htam jahku Karai Kasang hpe jaw mat wa ai, nkau mi htam shi na htam masum htam manga jaw mat wa ai. Kai, William Kukik, wa htu tsi galaw Kukik, William Kukik ngu wa mu. Nnan e shi htam mi na htam mi sha Karai Kasang hpe jaw ai, hpang e htam hkawng jaw wa, htam sum jaw wa, htam mali jaw wa, htam manga, htam kru, htam sit, htam matsat, htam jahku jaw wa. Karai Kasang shi hpe grai jaw wa i, dai htam mi hte sha pyi sha, shi n sha ma ai, nga na tsun ai. Htam jahku ting Karai Kasang hpe bai jaw kau ai. Dai htam mi pyi naw gaw, yaw shi n sha ma ai da lu. Yu Karai Kasang gaw dai hku na jaw wa ai. Dai ni anhte wenyi lam hta mung, a mi hpe lan san na matu, tinang na hkum hpe tinang ramai, bai shadum la na lam galaw ra ai. Ga hku shadum ra ta nga yang, aw, ngai gaw htam shi bang grai lakawn wa ai, grai myit n lawm wa ai. Nga jang htam shi hte seng ai mungga kalang bai nhtang madat u, madat ngut sai rai timung, ahka hka lakawn wa shagu, tinang hpe ramai galaw ya na matu gaw, dai mungga hpai ni, dai hte seng ai mungga ni re ai. Dai majaw, htam shi hte seng ai lam, daw jau alu hte seng ai lam ni, bang lakawn wa sai, nga jang, tinang n-gun bai la na matu gaw, dai mungga nga taw ai hpai ni hpe nhtang madat u, ramai galaw, danak hkum shut, kaja wa nang galaw u, rai yang Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na re, ngu na n-gun jaw mayu re ai. Dai majaw, dai ni tinang hkam la lu ai htam shi na htam mi Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang magam gun Lewi wa hpe lu hkra sa ya ga. Nang dai hku sa ya marang e, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ai chyeju jaw na re. Htam shi na htam mi hkum shana, bang na hkum lahpawt, ung ang lam hkum galaw. Aw, ngai hte n seng ai Karai Kasang na re majaw, Karai Kasang hpe bai jaw ai ngu myit hte asan sha bang kau u. Rai yang Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Hpang jahtum hpung dim sa na re ai, htam mat wa kaw na ai, hpaji lam ai lam mi tsun na re ai. Nambat langai hta, masha wa hpe shangun shan na re yang, shangun ai made ging dan ai hte jaw u. Rai yang Karai Kasang nang hpe grau nna shaman ai chyeju jaw na re. Manang wa hpe shangun sha nna n jaw ai rai yang, hpakan gaw matsan mayan re si mat wa laban hta bung na re ai. Alu atan hte seng na mung anhte ni n shut n shai ga, Karai Kasang a matu anhte ni asak hkrung ga, Suse Kumin wa zawn gade lu sung nga mung nga ai tim, matsan mayan ni hpe aroi jagroi angaw angam adaw ahkyep ni sha kabai jaw ai rai yang, hpang jahtum hta tinang labau n tsawm ai sha si maw wa na re ai. Si maw tim ngarai de du mat wa de anhte du na re ai. Dai majaw dai ni, ndai hku galaw lam gaw Yesu hpe n lu ai majaw marai nga, Yesu hpe lu wa dai zawn n galaw ai, ngu nna, matsan mayan ni hpe karum u, hkaihdawng hkaidan ni hpe shingdu hkum kayin kau, jahkrai mai ni hpe nang karum u, dai ni hpe karum ai lam gaw Karai Kasang hpe hkoi shap hkoi ya ai re ai majaw, Karai Kasang gaw nang hpe bai shaman ai chyeju bai jaw ya na rai nga ai re ai. Karai Kasang a shingdu kayin kau ai n hkrum yu jang, matsan mayan, jahkrai mai, hkaihdawng hkaidan ni hpe karum ang ai hte karum u. Tara maigan ni pru wa jang, makam masham bung jang, Yesu a hkye hkrang la lam hkaw tsun u, dai hkaw tsun na nang jaw jang, na a gumhpraw gaw sasana galaw gumhpraw re ai majaw, Karai Kasang grau nna shaman ya na re ai. Masum masing sutgan hpe mahkawng u. Karai Kasang magam gun ni hpe mu shingdu hkum tawn. Karai Kasang magam gun ni hpe nampat langai shara hta tawn ai lam gaw, Karai Kasang hpe nampat langai shara tawn ai re ai. Karai Kasang magam gun ni hpe hkungga lam gaw, Karai Kasang hpe hkungga ai re ai. Htam shi bang lagawn wa jang, chyeju dum alu san ai lam lagawn wa jang, latup n-gu san ai lam lagawn wa jang, dai htam shi hte seng ai mungga, dai chyeju hte seng ai mungga hpe kalang mi bai nhtang madat, nhtang madat di u. Dai hku nhtang madat ai lam gaw, tinang na hkum hpe tinang ramai, bai shadum la ai i, tinang hpe bai shadum ya ai mungga byin lu na re ai, n-gun bai jaw ya lu ai mungga rai na re. Dai majaw, aw, ngai htam shi hpang grai lagawn wa sai, aw, ngai gaw alu tam hpang grai lagawn wa sai nga jang, kalang bai madat ai shaloi n-gun grai bai lu na re ai. Pungman nang bang ai shaloi, Karai Kasang nang hpe matut nna shaman chyeju n daw ai sha, galoi mu dinggren dinggren shaman ai chyeju na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw re. Na la ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju, lu lu sha chyeju, nga mu nga mai chyeju, Karai Kasang nang hpe jaw ya u ga law. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lu makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna kam bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau